baiknya kita menunaikan adab-adab dalam masjid tadi, terutamanya di yang pertama sekali kita berniat i'tikaf. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Sengaja aku beriktikaf di dalam masjid Allah Ta'ala. Jadi sepanjang bis kita berada di sini, berada dalam duduk di sini, dapat pahala insya-Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, disunatkan juga selepas masuk saja kemari, disunatkan mahabah untuk menunaikan sembahyang sunat hari raya. Bukan sembahyang apa namanya? Tahiyatul masjid. Nah, berapa rakaat? Cukup 2 rakaat. Dan kalau mau sembahyang sunat lain silakan. Okey. Sekarang kita masuk kepada kursus asas haji dan umrah. Jadi insyaAllah sudah banyak. Kita ni ada masa sampai pukul 10. Tapi ini yang selalu saya buat. Mungkin dalam pukul 9 ke 9.15 kita diberikan dulu. Sama halnya kalau cakap saja 2 jam atau kita diberikan dulu 9 sampai pukul 9.15. Okey, siapakan ke landas kami minum dapat. Ada minuman kah? Di sini ya. Dapat ya. Siapakan adalah melihat dulu apa, mengosong muka ke apakah silakan. Dan tidak kumpulkan melihat juga daripada bercakap daripada pukul 8 sampai pukul 9 itu sama atau bercakap saja. Okey. Jadi isinya ada banyak, ada 3 perkara saja. Yang pertama, falsafah, hikmah, fadilat dan cabaran menunaikan ibadah haji. Yang kedua, persiapan sebelum melaksanakan ibadah haji dan umrah. Yang ketiga, pengenalan ibadah haji dan umrah. Okey. Yang pertama ni, cerita yang pertama ni, ia ceritanya simple saja. Semana kita ni kan menghayati ibadah haji dan umrah ini. Ini ada kes, ada orang datang ke sana. Kadang-kadang ia fikir macam melancong macam biasa. Ini ada yang datang ke sana melancong macam biasa. Suatu kadang-kadang bila kenapa tak jauh handingannya daripada berunding misalnya. Cuma itulah antara kata-kata yang dilontarkan. Tapi ia sadar bahawa ibadah haji adalah satu pengorbanan. Ini sekarang kita diceritakan. Ia mesti kita ni tanamkan benar-benar kata ni bukan kita menakutkan, tapi ia adalah untuk kita ni sadar bahawa ibadah haji memerlukan pengorbanan. Ini pertama. Bukan saja pengorbanan harta, harta memang sudah tak. Berapa sudah masa ni? 26,000 sudah. Subhanallah. Ini kita dapatkan diturun-turunkan 20,000. Bukan saja harta satu, yang kedua fizikal. Fizikal. Yang ketiga emosi sekarang. Okey. Selepas satu persiapan sebelum melaksanakan ibadah haji, apakah dibuat, apakah dibawa. Lepas satu, apakah ibadah haji yang dilakukan? Okey. Yang pertama sekali, falsafah ibadah haji. Memanglah yang pertama sekali ya, haji itu adalah fardu ain. Fardu ain. Apabila disebut fardu ain, ada satu lagi fardu namanya fardu kifayah. Ada beza tak? Fardu ain sama fardu kifayah. Kalau fardu ain, ia wajib ke atas diri kita sendiri. Kita dapat ketanikan contoh apa namanya ni, sembahyang 5 waktu kan fardu ain. Kita ni ada anak lain, kata gantikan tu sembahyang sekali. Mana dapat? Ini dapat kita gantikan tu. Cuma tu bisa itu lah. Kata ni suruh si orang lain. Tidak dapat. Ia mesti kita ni yang membuat. Tapi ada syarat-syaratnya lah. Ada syarat-syaratnya. Wajib ke atas setiap Muslim yang mukallaf dan berkemampuan sekali seumur hidup. Okey. Mukallaf itu bukannya mu'allaf. Lain tu lah. Mu'allaf orang yang baru masuk Islam. Adapun mukallaf orang yang diberi tanggungjawab. Itu terjemahan literal, diberi tanggungjawab. Okey. Dan berkemampuan sekali seumur hidup. Jadi fardu haji ini sekali seumur hidup saja wajib. Alhamdulillah, sekali saja seumur hidup. Umurnya setiap tahun sempurna. Okey. Sekali seumur hidup. Apa dalilnya? Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin.
Dan Allah Subhanahu wa taala mewajibkan ke atas manusia mengerjakan ibadah haji itu ke Baitullah. Jadi ada cerita. Semasa Baitullahil Haram ini dibina zaman Nabi Ibrahim alaihissalam, Allah Subhanahu wa taala bersiap sudah. Allah Subhanahu wa taala menyuruh arah Nabi Ibrahim banyak lagaunya kurang datang. Bayangkan 1000 berapa tahun lalu, 1000 tahun yang dulu tu belum ada mikrofon, belum ada internet, suruhnya lagau. Berdiri di atas batu yang masa ini kena panggil sebagai Maqam Ibrahim, bukan kubur Nabi Ibrahim kan? Maqam Ibrahim. Kalau suatu kalau kita subuh tempat patis kan? Pasal Nabi Ibrahim alaihissalam berdiri di sana untuk melagau manusia ini. Lagaunya juga taat perintah Allah SWT. Lagaunya alhamdulillah sampai hari ini bumi Makkah itu tidak pernah kosong daripada manusia tawaf. Walaupun masa Covid masa itu kosong, tetap dilakukan ada yang tawaf. Kalau tidak manusia, makhluk lain. Okey. Itu yang pertama. Ia adalah satu kefarduan. Sebab itu ada rukun berapa? Rukun Islam ada berapa? 5. Mengucapkan 2 kalimat syahadah, sembahyang, puasa, zakat, dan last sekali menunaikan fardu ibadah haji, tapi dengan syarat mesti ada kemampuan. Ada sekarang cerita kemampuan atau apa maksudnya. Okey. Yang kedua, ini mesti ditanamkan benar-benar, yaitu haji ialah suatu pengorbanan. Pasal ini pernah saya ditanyalah, kan pernah ditanya, ada orang buat bercakapnya ngalih-ngalih membayarnya, package paling mahal nih, paling mahal, tapi sama saja dengan package lain. Tuh, ia ada beza, package di mana? Ada yang mahal, ada yang murah, ada yang sadar. Apa bezanya? Bezanya satu saja. Hotel atau hanya tu di Makkah, di Mina macam biasa sama. Dan yang mahal tu ada tempatnya makan khas dan itu payah. Pasalnya semana ketarikan membuat sematu, sedangkan bumi Mina itu bukannya pasar, damit bah. Macam kami saya itu tahun 1496 kerja aku sendiri, tidak dapat tidur di sana. Tidak dapat tidur di dada katil atau katil itu dada. So apa dibuat? Balik semula ke hotel, datang lagi. Ngalih cuma tu. Kalau kita stay di sana siuk, tidak payah jalan-jalan, relax saja, nunggu numpannya, nunggu melontar. Okey. Jadi ini penting. Kesanggupan taat perintah Allah dengan penuh keikhlasan dan pasrah